Aşağı hep yapıyor. Zorlanmada daha fazla yaptırır. Veyahut böyle bir duracaksın konvoyda falan bir şeyde daha fazla yaptırır. Yapmaması için ne yapmamız lazım abi? Yapmaması için bak şu debriyajı kaldırdın ya. Evet. Bak, vitesi tam değiştireceksin. Debriyajı kaldırdıktan sonra gaza yüklen. Kaldırdıktan sonra. O zaman yaptıramazsın. Hani debriyajı kaldıracağım, basacağım gaza. Aynen bak. Bak şu anda taktık, tamam mı? Evet. Debriyajı kaldırdım ben. Tamam mı? Evet abi. Önce debriyaja bastım. Gaza basmadan önce debriyaja bastım. Gazı tamamen bırakıyorum. Şimdi duyamıyorsun bak. Normal kullanayım şimdi bir de. O zaman duyarsın. Motora bir sorun olmaz diyorsun. Kesinlikle değil. Bu abi öyle bir ses geliyor ki diyorum herhalde vidalar mı gevşiyor? Ya akısların çarpılma sesi. Yani şanzıman dişlilerinin. Motorla alakası yok. Bir sıkıntı olmaz. Kesinlikle olmaz. Bu şikayetle gelen oldu mu abi? Çok oldu. Haddinden fazla. Arabalar 1.4'ler ilk çıktığında çok aşırı gelen oldu. İnsanlar da demiştir. Ben de dedim abi yani sıfır araba aldım. Tabii canım, şimdi haliyle mutlaka insan bir şey sıfır yapıyor. araç aldım. Niye bu ses geliyor gidiyorsun ha? Şu an gelmedi abi. Devrini aldırıyorsun adamı. Ya motor küçük zaten. Kasa büyük. Zorlanma anında, debriyaja da tam yük kavrama anında sen debriyaja basıveriyorsun. Bu sefer şakır şakır akış dişleri sıkıyor. Daha fazla ses yaptırıyor. Vallahi abi içime su serptim ya. Hiç korkma. Ya patlasın. Ben kıl bir insanımdır ya abi. Araba patlasın anasını satayım. Şanzıman patlasın. Ne korkuyorsun ki? Garantin var. Ne korkuyorsun? Komple şanzıman takılır. Yani onun için hiç şey yapma. Arabaya acıma o ilk şeyinde de garanti vitesiye kadar. Bas istediğin gibi yüklen. Yani sağır kalmış araba. Basmamışsın hiç. Basmadın ki abi. Gitmiyor araba çünkü bak. Bu arabaya bas biraz. Bu arabalar motor küçük olduğu için kas ağır. Gitmiyor araba bak. Bastırayım mı araba? Tabii canım biraz açtır. Ya 3000-3500 devre buldusun ilk araba. Ben genellikle hep 2000 devre aldım. Sen oradaki shift yazısını aldanma. Oradaki shift yazısını aldanırsa motor sağır olur. Çok sağır olur abi. Bak şuraya bak, gitmiyor araba. Bak son gaz. Bir açtır ayaklarını, bir şey yapsın bir. Katalizörün içini bir temizlesin. Düşük şeylerde, düşük viteste yüklen biraz. Tamam mı? Hız yapması önemli değil. Ne kadar bu şekilde kullanayım abi? Yaklaşık bir Çeşme'ye git gel böyle bir şeyden. Bastıra. Açman lazım. Motor çok acayip sağır kalmış. Hemen sen daha kalkar kalkmaz hemen kalkmışsın, ikiye takmışsın böyle. Arka arkaya vites değiştirmesi. Bir tane içeride var bak. 1.4 var. 4000 kusurlarda herhalde o da. Onda da cartlama vardı viteste. Ona bir bindim. Şimdi bir ona bin, bir de senin arabaya bin. Sen dersin o araba sanki 1.6. İkisi aynı bir baba. Aradaki farkı göreceksin ya. Çeşme'ye git gel diyorsun yani abi. Biraz bağırttır. 3-4 yani 3500-4000 devir. Her seferinde bir ilk kalkış bir hızlansın. Yüksek devirde vites değiştir. Anladım. Sen böyle hiç basmamışsın. Evet basmadım abi. Ne yalan söyleyeyim. Yani şimdi, ben de o shift yazısına aldanıyorum abi. Bir de diyorlar vites aralığı kısa. Az yakacak diye o şekilde şey yapma. Böyle az yakacak değil abi. Böyle daha fazla yaksın. Böyle daha fazla yakıyor. Önce bir araba kendini toparlasın. Yükünü alsın yani bir hızlansın, koşmaya başlasın. Ondan sonra vites değiştir arkadan. Birinci vites aralığı 3500 yani 4000 3500'den aşağı değiştirme kesinlikle. Bak. Buralara kadar geleceksin her seferinde.
aşağı düşürme. Anladım abi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz inşallah. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Fiat Egea 2023 model Launch arabasının içerisindeyiz. Daha önceden yaşamış olduğumuz bir kronik problem vardı. Onun için bu videoyu yaptık. Onun için bu videoda bu problemi anlatacağım. Hem de içten bir sürüş keyfi sunacağız sizlere arkadaşlar. Şimdi şöyle, hızımız 12-13 gibi gidiyor. 10. Örnek veriyorum, ben hızımı yokuş yukarı çıkarken 15'te veya yokuş aşağı inerken 15'te attığım zaman, debriyaja bastığım anda şöyle şıngırtı sesine benzer bir ses geliyor. Hava çok sıcak, klima açık, camlar kapalı, bu yüzden siz almıyorsunuz bu sesi. Bunun da bir problem olduğunu düşünerek, normalde gelmez bu, gerçekten bir problem olduğunu düşündüğüm için ben gittim Fiat'ın yetkili servisine, randevu aldım, gösterdim arkadaşlar bu durumun bende olduğunu, böyle bir şey nasıl olur gibisinden bunu söylemek açısıyla ben Fiat'ın yetkili servisine gittim arkadaşlar. Durumu izah ettim, anlattım ve yetkili serviste bu videonun sonuna doğru bu videoyu koyacağım. Büyük ihtimalle ya 5. dakikadan ya 10. dakikadan itibaren bu şey başlar. Ona dikkat ederek bakabilirsiniz eğer. Oradaki ustayla görüştüm. Usta aldı, arabayı sürdü, baktı. Dedi ki bu dedi problem dedi. Sıkıntı yaratacak bir problem değil. Ne için? Motor havuzu genişmiş bu arabaların. Özellikle Fiat Egea 1.4 ve 1.3 paketlerinde arkadaşlar motor havuzu geniş olduğu için arabada bu sesi yapabiliyormuş. Bununla alakalı da oradan elimize yazılı bir kağıt ve video çekimlerini yaptık. Zaten ben video çekeceğimi söyledim kendilerine. Videoyu da çektik arkadaşlar. Ve oradan elimizde bir belge olması maksadıyla, o ağaç neydi öyle? Elimizde bir belge olması maksadıyla arkadaşlar durumu bu şekilde kapattık. Şimdi şöyle şunu söyleyeyim sizlere. Motorunda eğer bu problemi yaşayan arkadaşlar varsa ya, motorunda şıngırt sesine benzer bir problem var Fiat Egea'ların. Biraz sert bu problem değil. Bu olağan bir şeymiş ve 10 kilometre, 5 kilometre, 15 kilometreden sonra bu sorun çözülüyor arkadaşlar. Hepinizin bilgisi olsun inşallah. Arabamız 2023 model Launch paket bir araba. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bunu söylemeyi unuttum. Arkadaşlar, bazı arkadaşlar diyor ki sürekli abone istiyor. Öyle bir şey kesinlikle yok. Hoşunuza giderse olabilirsiniz. Gitmezse niye olasınız? Benim tek isteğim, kanalımız küçük olduğu için biraz abone ihtiyacımız var. Bu abonelikler de benim için bir rica maksadıyla, yani sizlerden bir rica maksadıyla arkadaşlar istiyorum. Arabamız 2023 model Launch paket bir araba. Full artı full bir araba. Tek eksiği sunroof arkadaşlar. Sunroof yok. Double ekranımız, hayalet ekranımız. Çok çeşitli arkadaşlar, işte otomatik klimadır. Arabanın direksiyon simidi deri, vites topuzu deri. Bunlar tabi basit şeyler de İz ve Urban'dan ayıran özelliklerinden bahsediyorum arkadaşlar ben size. Bu gibi özelliklerimiz bu arabada mevcut. Hem de bu arabada şu an bir sürüş keyfi yaşıyoruz sizlerle beraber. Videoda da bunlar çıkıyor arkadaşlar. Şöyle ben videoyu biraz daha uzatmak maksadıyla şöyle ilerleyelim, içlere doğru gidelim, hem de arabanın durumundan biraz bahsedeyim. Arabayı tavsiye eder miyiz arkadaşlar? Ben arabayı gerçekten tavsiye ederim. Araba güzel, temiz, hoş, konfor olsun, genişlik anlamında olsun, beni tatmin eden bir araba. Ve biz bu arabayı aile aracı olarak kullanıyoruz. Bireysel alsaydım eğer farklı türde arabaları tercih ederdim. Fakat aile arabası olarak bu araba gerçekten bizim için mantıklı bir arabaydı. Biz de bu arabayı düşündük ve aldık arkadaşlar. Arabadan şunları söyleyebilirim sizlere. Daha sonrasında almış olduğumuz süre boyunca herhangi bir problem yaşamadık. Yani sormak istediğiniz bireysel sorular varsa benim aklıma gelmeyen şeyler de olabilir, yani niye olmasın. Belirtebilirsiniz bunları, ben de elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. İşte arabanın busu var, şusu var, ne bileyim, bana sorarsınız ses sistemi tatmin, evet ses sistemi tatmin ediyor.
6 adet hoparlör mevcut bu arabada. 6 adet airbag mevcut bu araba. Yani Easy ve Urban'da bunlar yok. Bunu söyleyeyim sizlere. Yani Easy, Fiat Egea Easy, Fiat Egea Urban 6 adet hoparlör ve 6 adet airbag yok arkadaşlar. Ondaki hoparlör ve airbag sayısı düşük. Easy'de 2, Urban'da 4 tane. Bunu söylemeden geçmeyelim. Hani bilginiz ışığında olsun. Bunları satın alırken bu arabaları buna dikkat edin. Çünkü Launch'la Easy ve Urban arasında çok büyük uçurumlar yok. Easy ile Launch arasında takribi olarak bir 100-120 bin lira fiyat farkı vardır. Urban'la daha yakın bir 60 bin lira. Hani Urban'dansa bu Launch'ı tercih etmeniz daha makul. Niye? Çelik jant var, işte double ekran var, hayalet ekran var. Urban'da siz bunları hep opsiyon olarak satın alıyorsunuz arkadaşlar. Bunları da aklınıza bir ucundan geçirin yani. Çok büyük bir fiyat farkı olmadığını söyleyebilirim. Onun haricinde bu arabanın yakıt performansı nasıl, buna değineyim. Arkadaşlar yakıt performansı takribi olarak bu araba rodajdan çıkmadı. Rodajda yani. Motor açılmadı. Açılmadığı için de bu arabanın şehir içi yakıtı 10 litre. Bunu söylemeden geçmeyeyim. Yani ben düşük bir veri söylersem yalan söylemiş olurum. Şehir içi yakıtı 10